Wahala, my people, e don burst. E don burst for inside social media. Birthday wishes don turn to another thing. Hello guys, how you guys doing? I hope you are all doing well. Good morning, good afternoon, good evening, depends where you are watching this video from. My people, Yul Edochie, e no happy say Mercy Johnson e no reply his second wife o. My people, una come hear. Una know say inside last week, my people, Mercy Johnson e celebrate her 38 years birthday, wey everybody come dey send her wishes, my people. My amazing people, na there Judy Austin e come still send message to Mercy to wish her happy birthday. To the greatest surprise, Mercy Johnson e no reply that post, my people. Many people come dey talk different different story follow that comment wey be say Mercy no reply. No, yesterday, my people, na there the oga himself, the Otokinadu, Yul Edochie himself, na e come chest am. Let Mercy Johnson know say she wey dey vex with Judith Austin, say e na still husband snatcher, say e na still second wife, my people. This one, e shock. This one, my people, e weak many people. As dem listen to Baba himself, Yul Edochie, dem surprise say this man, e really mean this matter well well. He use wrapper take back his second wife. Anything wey wan fall for his second wife head, he ready to use the chest take chest am. He ready to use the head take carry am, my people. This one, e shock. No, this one na big wahala. All of us know say Mercy Johnson na still person wey be say e marry to man wey be say e first get wife. But no be like this e take do her own. The way wey be say Judith take see May Edochie for house, sit down gedegbe, e come enter inside. No be so Mercy take do im own. This matter, my people, e shock many people. E no dey care wetin e dey do this time around. My people, as the matter dey flow for Facebook, everybody surprise say Yul Edochie e join his second wife, drag Mercy, drag her legelege for waist. Why e no reply his wife message? This one, e shook. No, my people, how una see this matter? This matter of Judy Austin, wey be say Yul Edochie, e no go let anybody even talk to am. Before the woman go answer for herself, Oga Master, e don come out come answer. No, this one, e shock. E shock, my people. Just drop your own comment at the comment section. How do you think about what is going on about this couple? And do not forget to follow this page for more interesting videos. Share the video. As you do so, God Almighty will bless you. Thank you guys for watching. See you in my next video. Bye bye.